Buntos cainte. Ó hin, cén áit, sise, go dtí, ach irid, anna, cúpla nóiméad ó shin. Cá bhfuil daddy? D'imigh sé amach cúpla nóiméad ó shin. Cén áit? Níl a is agam, tá sé sa Ghairdeán is tócha. Nach bhfuil mára anseo ach irid? Ri sise amach freisin. Go dtí daddy anna? Is se is tócha. Dul siar. Ó hin, cén áit, sise, go dtí, ach irid, anna. Cá bhfuil daddy? D'imigh sé amach cúpla nóiméad ó shin. Cén áit? Níl a is agam, tá sé sa Ghairdeán is tócha. Nach bhfuil mára anseo ach irid. Ri sise amach freisin. Go dtí daddy anna? Is se is tócha.